Пенси ҫулӗпе утакансене компьютерпа ӗҫлеме вӗрентес тӗллевпе аслӑ ӑрурисене тав тата мухтав уйӑхлӑх ирттерме йышӑннӑ. Кун пирки Раҫҫей пенсионерӗсем общество организацийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Валентин Семяхин вӗрентӳ министрӗпе Алла Салаевӑпа сӳтсе яврӗҫ. Министр Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин йышӑну пӳлӗмӗнче республикӑра пурӑнакансене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Сӑмах май, ватӑсене компьютер пӗлӗвне парас енӗпе Чӑваш Енре лару-тӑру япӑх мар. Раҫҫейри 85 регион хушшинче эпир пиллӗкмӗш вырӑнта. Ҫынсем вӗрентӳ министрӗпе тӗл пулса хускатнӑ ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Светлана Николаевӑпа Светлана Фунт сывлӑх енчен хавшак ачасем ҫитӗнтереҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем пуҫламӑш шкултан вӗренсе тухаҫҫӗ. Малалла вӗсен Кӑнтӑр микрорайонти ятарлӑ шкула каймалла. Анчах кӳмепе ҫӳрекенсене унтан транспортпа ҫӳреме кансӗр. Пӑкӑсенче ларса вӑхӑт нумай иртет теҫҫӗ. Вӗрентекенсем вара сусӑрсене килте вӗрентме сӗнеҫҫӗ. Ку та ашшӗ-амӑшне тивӗҫтермест. Мускав проспектӗнчи шкулта пӗр ятарлӑ класс йӗркелеме ыйтаҫҫӗ вӗсем. Алла Салаева ку ыйтӑва татса пама ӑста педагогсем пулни пӗлтерӗшлӗ терӗ. Ҫавӑнпа та Ҫӗнӗ хулари 65-мӗш шкула Агаков урамӗнчи 5-мӗш гимназин 2-мӗш корпусне кайма май пур терӗ министр. Ҫӗмӗрле районӗнчи Хутарта пурӑнакан ултӑ ача амӑшӗ Ирина Скрипкова шкулта ӑс пухакан тӗпренчӗкӗсене тӳлевсӗр апатлантарма май ҫук-ши тесе ыйтма пынӑ. Ҫавӑн пекех ача садне ҫӳрекен пепкисемшӗн те сахалрах тӳлесшӗн, укҫа-тенкӗ ҫитмест тет. Алла Салаева нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Чӑваш Ен Правительстви вӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрать. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхсемпе пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшать. Документсене пухса яваплӑ органсене тӑратмалла терӗ министр. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Наталья Мальчикова, Александр Отюков.